terdaftar, slotnya udah nggak ada. Ya, pastikan teman-teman terdaftar menjadi Lanjut.